Meukawen, nyan tapareksa teuk nyang ka meukawen mantong. Ya nyang galom meukawen, bék meukawen, meutamah lahé namiet. Nyan meunyoe na jomblo-jomblo watée nyan cukup susah. Tapi keudroe-droe ikirém bak WA, geutan meumeuram jadah peuraturan. Uma ka maté teuh. Bak hanjeuet meukawen. Raja Fir'aun rakyat dum peurintah jibi. Bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri. Nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Nyan, rupanya nyang galom meukawen hanjeuet meukawen, nyang ka meukawen hanjeuet éh sapat. Nyang meulayi ju ureuëng agam watée nyang ka keu nyang bak galon, bak galon ju teungoh. Teungoh na bak galon, hanjeuet woe, hanjeuet éh sapat. Ngon peurumoh geuh hanjeuet éh sapat. Mulai teuk jak cek ureuëng inong mumé dum. Rata rumoh jak, jak pareksa lé teuntra. Jak tanyong bak ureuëng inong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Soe lé ureuëng inong, "Enggak." Ha, hana mumé. Ya ka mé? Ha, nyoe harus cek sabe-sabe. Ya pareksa sabe-sabe. Meunyoe lahé agam, cok poh maté. Masa Fir'aun ipoh aneuk agam. Masa jahiliyah ipoh aneuk inong. Ya, ni kan laén-laén masa kan? Jahiliyah aneuk inong ipoh ureuëng agam bah ipeuseulamat. Masa Fir'aun ipoh ureuëng agam ipeuseulamat ureuëng inong. Masa geutanyoe lawét nyoe, inong agam ipoh. Paléh dua boh jameun meusapat bak jameun tanyoe. Hai tanyoe trok bak aneuk inong agam, na keujadian aborsi ureuëng. Aneuk miet lam kandongan, jahiliyah ipreh lahé ipoh. Masa na Fir'aun ipreh lahé, bai eu siap, oh agam, barô ipoh. Itanyoe uroe nyoe, galom tateupeue galom, inong peue agam mantong lam pruet, aborsi nyang ka ipoh ju, leubeh paléh tanyoe lom rupanya. Ya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, jak pareksa teuk rata rumoh tiep malam, jak teuntra, jak pareksa soe nyang na lahé. Rupanya watée pareksa-pareksa, nyang hantom itamong nyang keu rumoh mak Nabi Musa. Watée neuk tamong rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé teuntra, teuntra sidroe, meunyoe basa nyoe ikheun bak ngon, "Ho ka neujak?" "Pareksa rumoh nyan." Itu lé teuntra nyoe, rumoh nyan hana payah pareksa hari, ka lheueh kupareksa ilôn, padahai jih pih hana ipareksa. Meusidroe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Nyan ban geupeugah lé Allah neu, lam kawan rumoh laén mandum ipareksa, rumoh tanyoe, rumoh Nabi Musa hana roh ipareksa. Rupanya bak saboh malam meulahé teuk Nabi Musa. Watée lahé Nabi Musa geukalon lé mak geuh, "Ya Allah, agam lagée. Meunyoe itamong lé Fir'aun abéh teuh, abéh teuh. Nyoe aneuk jipoh rumoh itot, pakri teuma, ya Allah." Rupanya meunyoe basa geutanyoe teuingat geuh daripada ipoh lé Fir'aun, pakri teuma peue kupoh keudroe ku mantong. Ka teuingat geutrok bak ayat nyan. Geumat lé meunyoe basa geutanyoe geuneuk ceukak geu-eu teuhi Nabi Musa, umat ganteng that. Han trok até ku, lagak that, hai Nabi keubah lagak kan. Ha, rupanya sia bang geuh ma, ya Allah, kiban cara teuma. Han trok até tapoh keudroe dan bék ipoh gob. Kiban cit ka keubah maté keudroe sanggot. Geupeugah bak ayah Nabi Musa, neupeugah tong keudeh saboh. Keupeue tong neupeugah aju. Hai peue awai that tong, pemilu treb that mantong, seunang mantong droen. Neupeugah ju tong beulagak bék tamong ié, keupeue? Keuneuk pahanyot aneuk nyoe lam krueng ho nyang ijak-ijak keudeh maté keudroe di lalang ié nyang bék ta-eu geutanyoe daripada ipoh pih. Geucok Nabi Musa geupasoe teuh lam tong, meugeupahanyot teuh tong. Nyan, rupanya watée geupeuleueh tong nyan ujong krueng tong nyan wék-wék krueng nyan hanyot, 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 ka ukeue istana Fir'aun. Rupanya keunan hanyot. Ikalon lé teuntra, "Eh, kok na tong lam ié?" Ibeudôh jak lapor, "Ya daulat tuanku, na tong ipat saboh lagak that lam ié hanyot." "Oh, jak cok, jak cok, jak cok bagah." Ya, ibeudôh teuntra idong blah ranoe ineuk cok, hanyot tong blah radeh. Ibeudôh iplueng ilingkeue krueng blah radeh, ijak keudeh, ka hanyot lom blah ranoe. He, ilangu keudeh blah deh, hanyot lé lom keunoe tong nyan. Iwék-wék tong nyan. Neubeudôh Asiah neujak dong geunyang-geunyang keunan bak binéh krueng. Asiah peurumoh Fir'aun. Rupanya geubeudôh Asiah geujak dong nyan hanyot teuh keunan bak Asiah laju. Nyang keu geumat lé Asiah geupakat ureuëng laén cit tarek peuteungoh. Nyan neukalon bang geujak Asiah keunan ju hanyot. Nyang keujeuet Allah Taala geukirém ureuëng gét bak ureuëng gét. Nyan inong kode teungku. Ureuëng gét geukirém lé Allah bak ureuëng gét. Maka ci neukalon mi, oh, linto geutanyoe. Nyan linto teuh. Aci neukeu teuh lakoe neupeurati teuh lakoe bèk neueu muka mantong, neueu akhlak gobnyan geukirém. Pakon ya Allah lakoe lôn brok that akai, nyan meuteupeue droeneuh brok. Lakoe lôn kok gét akai ya Allah, droeneuh gét akai. Maka Allah ureuëng gét akai, sabe-sabe gét akai kirém. Nyan ku. Ci neupeurati meunoe kan, manusia mantong, nyan bèk tapeugah rat nan, tapeurati rat moto mantong, na ton eu moto. Aci neueu moto Teungku, nyan tronton, sabe-sabe tronton idong. Tém malam nyang tronton baréh, tronton mandum. Neujak eu teuk Pajero lam kawan nyan hana idong. Hiace, Hiace mandum, meusapat mandum. Nyan meunyoe moto mewah, moto mewah tidong-dong mandum. Nyo kan? Neueu Honda Teungku. Nyan meunyoe Honda, Honda PCX, nyan Honda gèt-gèt meutamon ju. Nyan meunyoe model Harley Davidson keunan. Nan toh mi? Harley moto Honda raya nyan Davidson, Harley Davidson kon Apison boh-boh bak ulèe kon. Nyan Harley nyan yum meureutôh-reutôh juta, Teungku, nyan iteupeudong saban-saban mandum neukalon. Ci neukalon lam kawan Honda nyan, na Honda brôk jak peudong keunan. Hana. Trok bak aneh kan Honda brôk bak jalan nyang keunan nyang model ba-ba brôk kan. Na goh ya ta aneuk miet puatai kheun pang nyan. Honda Vespa brôk nyan. Ya tapi Honda brôk nyan meusapat. Hana. Rupanya meunan. Manusia pih lagèe nyan geupeugah Tuhan. Nyoe gèt sabe-sabe gèt meusapat. Ini artis meungon sabe-sabe artis meunan. Ya meunan ureueng kaya sabe-sabe kaya geumeungon. Ilaôt pukat langga sabe-sabe pukat langga meungon. Itanyoe jalo thop-thop nyan keu sabe-sabe jalo teuh. Nya kan? Nyang nyan mantong lagèe nyan. Maka ureueng gèt kirém bak ureueng gèt lé Allah. Contoh nyang paleng toe. Ha, keunoe neueu mi eu. Hai. Na toe neueu ureueng keumawé droeneuh. Sidroe ureueng geukeumawé bak paya, bak lueng, bak binéh blang, ya, Teungku. Igat nyan geukawé engkok krup. Mangkok krup na toe neueu nyang ubé silop Swallow raya. Hana nyang ka mujén nyan. Engkok krup nyan lhèe-lhèe aneuk jaroe teusagai kan dubnoe rayeuk paleng rayeuk nyan. Engkok krup, meunyoe meunan engkok krup hana rayeuk. Nyang keujeuet ureueng keumawé geukawé ubeuet, taloe ubeuet, beuneung ubeuet, alèh nyan empeuen ubeuet. Nyang mata jih ubeuet, empeuen ubeuet. Seubab pakon? Engkot ubeuet peureulèe keupeue raya that. Bèk tiaba mata-mata yè dak kawé krup maté mama teuh hai kap. Nya kan? Meunyoe meunan engkok krup ubeuet, empeuen ubeuet, mata ubeuet, empeuen ubeuet, puta empeuen, glang, seurabai, daruet. Ka nyan empeuen kan? Maka syab ikab. Ban takawé syab, krup. Pakon ubeuet krup ikab, mata ubeuet, empeuen ubeuet. Ha, meunurot nyan. Oh, peureulèe beurayeuk tanyoe beuikab bacé meusi. Bacé beuikab, peurayeuk mata, peurayeuk empeuen, peurayeuk beuneung biôk. Ha, puta taboh cangguek. Nyan meunyoe ta-eu, meunyoe bacé hana rayeuk that, bacé-bacé ubé-bé sapai, ubé noe, ubé oh, berarti nyan cangguek bèk rayeuk that, cangguek-cangguek, ya, tamat-tamat SMP lah. Man ban peureulèe tanyoe bacé bubé boh beutéh raya. Meunyoe meunan beurayeuk lam cangguek, ka dusun cangguek payah boh. Ah, cangguek pop. Ah, cangguek-cangguek purèe tagantung. Meunyoe tajak u laôt, taneuk kawé yè. Eungkot yè ubé-bé raya, Teungku, ubé-bé son nyoe raya yè. Teuma meunyoe taboh cangguek glang, ikab yè. Cicéh ju sigoe. Tho laôt-laôt hana mungken ikab nyan. Nyan, watèe neukawé yè, meunyoe meunan yè raya, empeuen beuraya, mata beuraya, beuneung beuraya, puta taboh keu empeuen, surèe taboh keu empeuen. Ta-eu surèe raya ubé boh pak, nyan tagantung. Seubab raya pangkai, meunyoe meunan raya laba. Meunyoe peureulèe beurayeuk laba, beurayeuk pangkai. Bèk sampai meukat keurupuk. Ya Allah, beulagot 10 juta uroe nyoe. Keurupuk 10 juta. Hana mungken ureueng meukat Honda. Ya Allah, beu keunan laba 10 juta. Cocok. Meukat moto geulakèe deuk nan. Cocok. Tanyoe keurupuk. Ya Allah, beulaba keu 10 juta. Laba 10. Pangkai 70 ribèe. Hana mungken. Meunyoe meunan-meunan geupeugah Tuhan neukalon. Ya, nyang keujeuet tanyoe pih lagèe nyan. Soe peureulèe beujeuet keu meulintèe? Itanyoe peureulèe meulintèe, tanyoe peugawèe, jak jok aneuk bak sikula. Nyan meunyoe na peugawèe rumoh tanyoe, nyan peugawèe trok. Nyang keujeuet peugawèe, sabé-sabé peugawèe meukawen. Lakoe bak kantô camat, peurumoh guru. Meunyan jan lakoe guru, peurumoh bak kantô camat. Lakoe polisi, peurumoh bidan, bidan desa. Meunurot nyan geupeugah Tuhan, sabé-sabé peugawèe. Nya, oh peureulèe tanyoe beumeureumpok teungku, jak jok aneuk bak dayah. Oh ilong sapeue hana peureulèe teungku, ilong ho mi sikula hana kujok, beuet hana kujok, ka keu meunurot nyan trok. Trok agen-agen sabu-sabu ndeuek. Nyang meunan geupeugah Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe umum le lagée nyan. Meunyoe lakoe tukang tulak moto meu, nyang peurumoh tukang teumula. Lakoe jak u laôt, peurumoh tukang bôi pukat i rumoh. Ureuëng meukat, sabe-sabe meukat, nyang meukat méuh, sabe-sabe meukat méuh meukawen. Aneuëk bupati ngon aneuëk bupati, paleng kureueng aneuëk gubernur meukawen. Ureuëng kaya sabe-sabe kaya. Aci neueu rumoh tanyoe, meunyoe rumoh tanyoe na Avanza teudong, nyan troh calon linto aneuëk teuh ngon CRV jak. Atau ngon Fortuner jak. Atau ngon Pajero, pakon moto mewah ka na i rumoh, trok moto mewah laén u rumoh tanyoe. I tanyoe i rumoh cit nyang na grek ngon tulak-tulak tapéh, ka keu moto meu tulak jak u rumoh tanyoe. Hai umumnya, walaupun saboh-saboh geubalek Tuhan, tapi umumnya lagée nyan. Nyan kala. I tanyoe peureulée aneuëk teuh beuh keu meurumpok meulintée, ku nyang jeuet baca khutubah Jumat, adak teuh keudeh maté-maté, ku beusimanoe, ku singoh beuitem baca taleukin meunan soe Samadiyah, cok aneuëk ju. Kalon aneuëk teuh nyang gleh siangén, nyang ulée ina bacut peumikiran. Beudôh jak jok bak beuet. Bak beuet aju. I tanyoe balek biasa. Ban taeu nyang gleh bacut pikiran, gleh hina bacut, nyan bak akper keudeh, bak akbit jak jok. Taeu teuh saboh teuk nyang model idiot, nyang meutajô-tajô jak. Tayue rhah pingan, pajoh bu keudroe. Tayue jak u likot, jak u keue jih. Nyang model-model lagée nyan, model meuhapit-hapit, beudôh jak jok bak teungku. Nyoe, nyang ka, cit peunyakét jak jok bak teungku. Teuta-eu teuh jih hana tatuoh meupeugét, hana tatuoh meuselera tapi. Teuh isok ija teuleukom, hi jitam meuhi lagée peue kheun. Lagée mak lampir nyan ju teuduek meunan teubalée. Ya, tadeungoe. I teungku pih hana geuseumangat, meubacut bak geuseumeubeuet jih. Hana tatuoh peuseumangat. Ukuran kuku Bima pakai boh iték ijo tajép, hana reaksi sapeue. Ci eu nyang gleh-gleh saboh, nya, lagée ceurita kawé tanyoe. Siap, boh bak eumpeuen, boh bak mata, cok nyang nyan. Hi, hapiet, panyang, beuneung beupanyang beuh. U Blang Bladeh jak jok. U Kuta Krueng jak jok. Bak Abu Paya Pasi nan, atau i Lhok Nibong nan, lam kawan teungku-teungku tajok. Meureutoh teungku i dalam. Han meuteumeung teungku meusaboh. Lagée tanyoe keumawé. Ban takeumawe cit lam lapak eungkot bak tuasan eungkot jibeudôh kôb jai, tiek ju mata kawé. Adak hana eumpeuen pih sigoe-goe keunong cit. Hana ikab teungku, bak tabalah siap meucawiak bak rueng. Meucawiak bak iku, nyang eungkot kai teungoh saboh, "Ye hai, bak rueng keunong." Ya, kana kan, tadeungoe keumawe kan? Bak rueng keunong. Ya, pakon roh lam kawan eungkot. I tanyoe pih lagée nyan tacok ju aneuk dara teuh saboh, hi keudeh u Lhok Nibong, hi keudeh u Samalanga, bah inan keudeh lam kawan teungku iwèk-wèk inan. Na meupeuet thon ka iwoe. Tatanyong bak jih kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." "Alhamdulillah kiban, lôn ka ék mahli, Ayah." Kon nyan kutanyong. "Peue cit, Ayah, mah hana teungku-teungku saboh nyang lakée-lakée kah lam kawan?" "Alah, Ayah nyan malée gob-gob." Oh, galak ikam ya, jak lom. Jak lom. Beudôh jak lom aneuk. Ha, ka 6 thon, tamah lom. 10 thon ideh hi Samalanga. Ha, rupanya ka glah 10, rupanya ka seumeubeuet-seumeubeuet. Ya, iwoe u rumoh. "Ayah, kiban nyak, teungku jéh, Ayah." "Teungku teuh, teungku nyang seumeubeuet lôn beungoh." "Man pakon?" "Geupeugah keuneuk jak ngon mak gobnyan, ngon ayah gobnyan, jak silaturahmi bak tanyoe, Ayah." Ka ikab aneuk, ka ikab. Wah, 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 wah. Nyan barô takheun woe. Woe keunoe, woe keunoe. Bèk, i luwa inan. Woe, woe, woe. Ya, ya barô iwoe. Ya ka beureh aneuk. Ya, aneuk. Man geutanyong lé ureueng ka 10 thon barô meureumpok kah? Hah? Ijih lagèe tanyoe keumawe, eungkot meuhai teungku ngon mangat nyang payah ikab. Hai ikab ureueng kaho, ikan teungoh ikab tiep uroe. Han. Eungkot bawai, hana sabe-sabe eungkot bawai, sithon sigoe kadang-kadang eungkot bawai nyan, payah na bawai nyan. Dan hai ikab kawé payah tapukat. Eungkot similang lam krueng nyan, hana ikab tiep uroe teungku. Hana, payah ikab. Na meusibuleuen ka tajak-jak, phôb ikab saboh similang nyan. Sibuleuen ka lam krueng saboh ikab similang, payah hai ikab barang kaho. Peue lom tanyoe hana carông bak takawé. Man geuseuôt lé ureueng na kah nyang bagaih ikab? Na nyang bagaih ikab, empat bak tutu tanyoe alu itam ikab, nan teupeue suwiek. Ah, suwiek hana ikab. Sebai suwiek nyan eumpeuen-eumpeuen hana payah jitatoh ék mantong utamoni. Meutakhob ngon raga pih meureumpok. Ha, meunan. Saban lagèe tanyoe aneuk tanyoe, "Lé, alhamdulillah, aneuk lôn, Teungku, asai ka rayeuk cit ka na ureueng tueng ju, Teungku, aneuk siat-at na ureueng lakèe, Teungku, pane ureueng-ureueng toe-toe na, an keu sumiak nyan hai bangai." Meukawen 3 buleuen meukawen, itiek lé inan, na lé aneuk saboh, isumpom lé inan, beurangkat lé jih, ka lé meucre. Ya, meunan jra keu geutanyoe. Bukai lé, ho ka trok cerita. Ha, anan doh lé, ya. Cerita bunoe Nabi Musa geukirém keu Asiah. Geukheun lé Asiah bak teuntra-teuntra, "Hai, aci beuet, beuet, buka, buka." Watèe buka teuk, buka tong nyan, wai kalon lé Fir'aun ka. I Fir'aun meudup-dup até, peue tong na ureueng nyoe watèe galai buka. Peue tong na ureueng, peue tong kosong. Ingat Fir'aun nyang paih cit tong kosong ju. Ha, jih galak keu tong kosong, ineuk lawan tong kosong. Ho ka trok cerita. Bai buka ka na ureueng di dalam. Dup, dup, bai pareksa aneuk agam. Meutamah meudup-dup lam jantong Fir'aun, nyang ka trok lawan, ka lawan, paki teuma, paki teuma, alah, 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 alah. Kok yo, ikheun teuma algojo, "Algojo! Siap daulat tuanku. Koh takue aneuk manyak nyoe. Cok peudeueng koh takue." Ibeudôh algojo itajo, ju itarek peudeueng ku. Geugrob-grob Asiah. "Fir'aun, Fir'aun, eh, Fir'aun, bèk, bèk, bèk neukoh takue, aneuk miet keupeue neujak koh takue, neukalon kok lagak aneuk nyan." Hana lagak-lagak. Seuôt lé Asiah, "Hai, pakon jak koh takue? Jih keuh tukang peuhanco keurajeuen lôn singoh, jih tukang peutreun lôn dari istana lôn. Hai, meunyoe ipeulara lé gob, ilawan tanyoe. Meunyoe tanyoe peulara, pane mungken jak lawan tanyoe?" Nya, rupa nyang ku. Meunyoe tapeulara keudroe, hai mungken lawan tanyoe kan? Lagèe asèe tanyoe peulara, pane jak droh tanyoe kon droh gob. Ya, tapeulara keudroe teuh mantong, daleh pih neueu tanyoe hana aneuk. Rupanya Asiah ngon Fir'aun hana aneuk. Pakon hana aneuk? Dua boh cerita nyoe. Asiah meukawen ngon Fir'aun nyoe hana ridha geuh. Ipaksa lé Fir'aun. Meunyoe basa tanyoe ikheun lé Fir'aun, "Asiah, watèe pakat meukawen, meunyoe han kameukawen ngon lôn, ma ngon yah keuh kupluek kulét ulèe, kusiksa habéh-habésan di depan mata." Nyang bak geudeungoe ma ngon yah ineuk siksa, nyang watèe nyan geuklik Asiah. Kriek geuklik Asiah. Geumeungadu bak Allah, "Ya Allah, ya Allah, daripada isiksa ayah lôn, ya Allah, leubeh gèt isiksa lôn, ya Allah. Tapi hana cara lé sang, ya Allah. Ineuk siksa ayah meunyoe hana kumeukawen ngon jih, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neubi idin keudéh, ya Allah, kumeukawen ngon jih, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah." Neupeuidin keudéh, ya Allah, lôn meukawen ngon Fir'aun, meukawen teuk. Tapi walaupun meukawen ngon Fir'aun, meusimalam hantom éh ngon Fir'aun. Hantom éh meusigoe. Saboh seujarah geupeugah, watèe malam asai ka ineuk éh ngon Asiah, geucok Asiah nyang asli lé Allah, geupinah, geupeugah Iblih ngon. Geupeugah Iblih saban lagèe Asiah. Aku éh di sampéng Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam Bang Un ngon dek Iblih éh. Aku Asiah rakitan, timbak na beureutoh tan. Nyang keujeuet hana aneuk. Saboh seujarah, saboh seujarah teuk kon meunan. Asai ka malam, ka seupôt, nyan Fir'aun ipeugah bak Asiah. "Asiah," geuseuôt lé Asiah, "na lôn Bang Un. Tanyoe malam nyoe, beuh. Nyang bèk tapeugah trang that, dipeue lé aneuk miet. Tanyoe malam nyoe, beuh." Seuôt lé Asiah, "Juga." Teuk malam ibeudôh Fir'aun jak buka pintoe kama Asiah. Ban ibuka pintoe kruk, ibuka pintoe, ibeudôh wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Seulayeue teuingat Fir'aun gohlom na minyeuk wangi, dubnan wangi. Mangat that bèe. Icôm lé Fir'aun hi, bak idang bak haba pintoe jihirup bèe. Rupanya bak jihirup nyan hi, layoh puam rubah hi, meusumpom, teungeut ih, meugroe-groe teungeut. Poh 3 uroe singoh jagai. Watèe ibeudôh poh 3 singoh ipeugah bak Asiah, "Asiah, beuklam teungeut that. Malam singoh beuh, malam singoh lagèe nyan lom." Jadi sabé-sabé asai na reuncana neuéh ngon Asiah, sabé lagèe nyan. Ka keuh Bang Un gantung kloh sabé. Pajan meuteumeung teuma, nyang keujeuet hana aneuk ngon Fir'aun. Rupanya geukheun lé Asiah, "Hai, aci neukalon aneuk nyoe. Nyoe aneuk nyoe meunyoe tapeulara lé tanyoe kon cukôp paih, daleh pih tanyoe hana aneuk. Hai teuma ureueng inong peugah haba kan leumoh até nyoe. Leumoh até. Peue meu-Fir'aun meugeutanyoe pih leumoh teuh. Ha, kan? Nyang ureueng inong peugah. Tingkat peugah, "I love you." Nyan hana teuho jak tanyoe agam, lam bak meuria teuh. Sai ka keunong "I love you" nyan teupeu pih. Ha, tusuek jupeng lam dompet, prah pruh nyan na tinggai teupeu lé. "Aku cinta padamu, aku kan kuserahkan segalanya untukmu." Nyan teupeu pih nunggu. Habéh, habéh barang, habéh. Ka. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keu-kheun Asiah tapeulara ju keudeh. Ka keu jeuet. Peulara teuk. Watée peutamong lam istana, teuh dudoe kan ka geuklik Nabi Musa geulakée di geuh. Manyak mantong balai klik. Ibeudôh Fir'aun ipeugah ipeungumuman nyoe basa tanyoe. Watée nyan ka gohlom na susu-susu lagée bak tanyoe nyoe kan. Ha, na susu Dancow macam tu. Ka keuh ipeugah peungumuman bak ureueng inong, "Ibu-ibu, soe nyang na mantong nyang jeuet bri susu, jak peususu aneuk lôn siat." Nyan nyang kat keu aneuk. Beudôh ureueng inong jak teuk, lôn bi gaji meunyoe basa tanyoe 10 juta sibuleuen. Beudôh ureueng inong meurupa-rupa jak, jak bri susu keunan. Teuh geubi susu keu Nabi Musa, meusaboh geutem piep Nabi Musa. Ya, tu. Nabi Musa geutem piep. Rupanya ban geudeungoe lé mak Nabi Musa geujak geuh nyan cit keunan. Geujak jeungeuk, geukheun bak Fir'aun, "Jeuet lôn bi, silakan." Ban geukalon keu aneuk geuh, geucok siab geupeususu Nabi Musa. Walau dalam istana Fir'aun, tapi nyang bi susu mak geuh. Nyan, Nabi Musa han geupiep susu mak gob barangkaho. Kon lagée tanyoe ata-ata mak gob habéh. Bukai lé peubuet ka keunan. Ho ka trok cerita. Kita muwe-we cerita lé. Rupanya rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa. I Fir'aun pih hai mieu, meusi ineuk beurangkat, ineuk jak. Nyan meunyoe gohlom ieu ateueh Nabi Musa meusiplôh minét teungku, hana seunang até bak ijak. Asai keuneuk beurangkat jak kalon, jak jeungeuk Nabi Musa lam ayôn. Nyan, eu Nabi Musa meusiplôh minét, baru beurangkat. Rupanya janggot Fir'aun cukôp panyang, ku. Panyang janggot Fir'aun. Lagée sutra janggot, cukôp lagak janggot, meuhayôn-hayôn janggot. Bak saboh uroe, Nabi Musa geuhôi keu Fir'aun, "Ayah." Roh meukheun ayah keu Fir'aun. Rupanya beudôh Fir'aun bak saboh uroe jak jeungeuk Nabi Musa, teungoh jeungeuk meunan janggot meuhayôn-hayôn nyan, geurungkhom lé Nabi Musa, krum geumat bak janggot, geurudum geurintak. Watée geurintak nyan, karab teusuet nyawöng, i sakét teungku. Nyan keuh seumeu udeb nyang keu nyan rasa sakét sigoe Fir'aun. Sakét that-that. Jigrob-grob Fir'aun, jiden-den Fir'aun. Uma jikrib kabuk ureuëng saboh istana. Geujak ihôi algojo, algojo, jiplueng algojo, kacok peudeueng kakoh takue aneuk manyak nyan. Geuteupeue lé Asiah, geugrob-grob lom Asiah. Keupeue neujak koh takue aneuk miet droeneuh pakon? Peue pakon ipoh koh takue? Kakoh takue keuneuk sakét that até ku pakon? Irintak janggot ku sang-sang lagée keuneuk tabéh nyawa karab maté ku. Geuteupeue lé Asiah, droeneuh ngon aneuk miet jadeh. Soe Fir'aun, aneuk miet, aneuk miet, jih aneuk miet, buet i, buet yah aneuk miet. Meuyah aneuk miet beugeutak sakét. Hai, aneuk miet hana ituri apui, hana ituri méuh beuh. Hana ituri apui, hana ituri méuh. Peue hana ituri? Meunyoe hana patéh cicok méuh, cicok apui toh icok. Ipatéh lé Fir'aun. Ibeudôh jak cok apui saboh talam, saboh talam apui peuduek inan, ngeue apui. Cok méuh saboh talam peuduek inan. Rupanya peuleueh Nabi Musa. Beudôh Nabi Musa geu-eu teuk keunan. Watée geu-eu keunan, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Beudôh malaikat geutapih, cuap geutapih, pluek lam apui. Meumeuculok teuk jaroe lam apui keudeh, geumeu'en-meu'en ju ngon apui lé Nabi Musa. Meunyoe basa tanyoe karab 2 jeuem inan lam apui nyan, ureuëng laén nonton mandum geucok apui geumat-mat keudroe geuh, hana tutong, geucok geupeulok lam babah, plak tutong, puh geurudah. Pakon babah tutong, pakon jaroe hana tutong? Babah tutong kareuna meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Nya gara-gara meukheun ayah, nyan mantong meututong dak babah. Nyan pakon jaroe hana tutong, kareuna jaroe tukang rintak janggot Fir'aun. Rupanya rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Hana teujalok teuh. Ureuëng maksiet adak janggot panyang rintak ju bak janggot ibadat. Keujeuet meunyoe ka trok nyang meujanggot panyang-panyang lam gampông, mulod hanjeuet lé, khutubah Jumat hana ulang, taraweh ka gobnyan lapan, gob 20. Nyan rintak ju bak janggot sigoe beusimban ju ibadat. Nabi Musa ngon awak nyan han tutong jaroe. Nyan keuh rupanya dudoe rayeuk, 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 ka keuh ipeugah nyan, ka keuh hana jadeh lé ko teungku, rayeuk, rayeuk, rayeuk Nabi Musa sampai neuteubiet dari istana Fir'aun. Rupanya Nabi Musa watée nyan dudoe ka geuneuk aba agama, neupeuiman ureuëng-ureuëng, watée ka meuiman ureuëng ala kadar ka padum-padum droe ureuëng ka meuiman-meuiman, beudôh Nabi Musa dudoe geugisa lom u istana Fir'aun. Meugeujak peuiman teuh Fir'aun. Geujak bak Fir'aun, geujak peugah bak Fir'aun, "Fir'aun, óh kah Musa ka geugisa lom, ha?" Nyoe basa tanyoe. Ka kheun tiga Fir'aun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Ya, watée nyan gohlom na Nabi Muhammad kan, Musa ju, Musa kalamullah. Rupanya iseuôt lé Fir'aun, "Hai Musa, kah bak rumoh kée jameun ka pajoh bu. Kée peurayeuk awai kah. Hinoe keu rayeuk. Ha, bék jak peugah engkau-engkau keu lôn." Nabi Musa teutap taseuôt, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." "Hai, kudeungoe Musa, eh. Hai ka kheun tiga mantong, hana kukheun." Bak beungéh that ikheun bak teuntra-teuntra mandum, "Tangkap Musa, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntra-teuntra mandum ineuk teuh geudrop di Nabi Musa. Neukheun lé Nabi Musa bak ureuëng nyang ka seutôt-seutôt lam padum droe, "Hai, plueng, plueng." Pakon? Geuthat jai teuntra Fir'aun, plueng. Rupanya iplueng di Nabi Musa. Ibeudôh Fir'aun jak lé teungku, jih jak. Ipimpin pasukan jak tiôb Nabi Musa, beungéh that keu Nabi Musa. Pakon? Roh meudakwah keu Fir'aun. Nyang keujeuet meunyoe roh tadakwah keu Fir'aun, teuh hana seunang até, tanyoe ipeulob lam penjara. Maka le di Aceh pendakwah-pendakwah lôb penjara pakon? Nyang keu lagée apa nyan? Bak salah dakwah. Engku Rahman BTN almarhum teumeung lôb penjara, Engku Ahmad Dewi sampai inoe hana pat kubu, Engku Daud Paneuk, Engku tapike nyang panyang mantong iseutôt, ya nyang paneuk ipeuhabéh. Le, Teungku Zakaria di Keumang Tanjong bak kulah ié timbak jameun. Watée masa konflik-konflik uroe jih, bak kulah ié bak dayah hinan suboh, hinan timbak meulinggai. Le Teungku. Nya, nyang keujeuet bék neupike mangat that ureuëng dakwah. Sang-sang tanyoe taeu meunoe bak pajoh si manok. Oh, mangat that Teungku, mangat bak pajoh si manok, bak laén meuramah hai. Peulom lawét nyoe bak media nyan cit ata-ata jih cit ka mul iedit laju nyan ipeugét ipeuviral meugabuek teuk. Ka. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudôh jak lét lé Fir'aun mandum ilét, ilét. Nabi Musa ka trok bak binéh laôt. Watée trok bak binéh laôt hana meuho plueng lé. Ka teudong Nabi Musa, meunyoe basa tanyoe teumpat ka abéh ikop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, nyan tungkat bak jaroe gata, na tungkat. Péh lam ié." Geucok tungkat, pam, geupéh lam ié, bam, beukah laôt. "Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura." Nyang keu bak 10 Muharram. Teuhah ju laôt, teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kôb lagak jalan. Neukheun lé Allah, "Musa, tamong." Tamong ju Nabi Musa. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong. Neuplueng ju Nabi Musa ka trok bak teungoh laôt, barô trok Fir'aun. Teuh trok Fir'aun, meuteudong teuh Fir'aun. Teudong Fir'aun ikalon. Hana teuingat ilée keu Nabi Musa. Pakon? Teuingat i keu jalan. Sabab ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, nyoe peue jeuet na jalan bak teungoh laôt. Nyoe anggaran thon padum? Tomat borongan. Peue jeuet hana ipeugah bak lôn, peue jeuet na jalan. Ibeudôh Fir'aun, Fir'aun jih pih tamong dudoe. Ilét ju Nabi Musa, ka trok bak teungoh keudeh. Nabi Musa karab trok bak laôt deh. Neukheun lé Allah, "Musa, péh keulayi." Geucok lé Nabi Musa, geucok tungkat, pam, geupéh lom. Blum, meusambong laôt lagée that lom laôt, hana meuho lé jalan-jalan. Berarti Fir'aun sudah keluar jalan. Meulham teuh Fir'aun, blub, blub, blub. Teungoh blab-blub nyan, iteubiet su lam babah. "Amantu bi rabbil alamin." Nan teukan meunan su. Buhuk. Fir'aun buhuk. Dia buhuk, Fir'aun itu kan waktu kejar Nabi Musa sampai tengah lautan, lautannya kan nyambung balik. Fir'aun kan tenggelam. Ya, buhak lah. Hai buhuk kiban takheun bahasa Indonesia. Ata na nyang bahasa Indonesia han tateumeung, payah takheun bahasa Aceh baru muphom. Lagée contoh meunoe, bahasa Indonesia, ci neukalon, nyang bahasa Indonesia han meuteumeueng. Bahasa Indonesia meunyoe naik, keu ho naik ho? Ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Keluar, keluar itu. Nyan ka han meuteumeueng, ya. Bak BO teuk, masuk ka beutôi ke dalam, keluar ka hana peue lé, keluar lam geuseuôt. Ya, payah jih hana lawanan bahasa. Tapi meunyoe bahasa Aceh meuteumeueng nyan. Ci neueu basa Aceh. Ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong dalam, teubiet, selesai masalah. Nyang basa Indonesia ka meureumpok nyoe, pi basa Aceh meureumpok. Ha, berarti Fir'aun sedang buhak. Na bahasa keuleuleup ikheun, keuleuleup kon bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Bahasa Jawa nyan, bahasa Indonesia puta. Lagèe tanyoe Teungku. Meusti teubiet ramé-ramé nyang jak keureuja, jak u meuseujid, jak peugleh jrat, puta takheun tanyoe. Gotong royong, ha, gotong royong nyan peue bahasa? Bahasa Jawa nyan. Bahasa Jawa itanyong lé awak Jawa, "Mas, gotong apa iku, Mas?" Gotong puta neugulam nyan. Gotong. Berarti ba ramé-ramé, gotong royong, bahasa Aceh puta. Troyong. Itanyoe cit galak peue-peue bahasa troyong aju takheun kan? Kan, kan. Meunyoe daerah Aceh Barat, u Meulaboh keudeh na bahasa nyan Teungku. Nyan teubiet raya-raya, meuseuraya. Nyan teubiet ramé-ramé, meuseuraya. Ya, jadi bahasa gotong royong meuseuraya. Nyoe singoh tanyoe meuseuraya. Ya, bahasa Aceh. Itanyoe hana, itanyoe ka lheueh meujampu-jampu. Ya, awak Aceh meunyan lagèe awak Jawa, awak Jawa lagèe awak Aceh, ya kan? Ya, nyang keujeuet sigoe-goe tanyoe han nyambong. Ya, habéh gura awak Jawa, iduek bak tanyoe ya Aceh. Han jeuet bahasa Aceh lom, nyan cukup gura. Tinggai dalu itam, bahasa Aceh han jeuet. Tanyong, di Jawa daerah mana? Daerah sini juga, Pak. Lahirnya, lahir sini. Bapak orang mana? Bapak orang sini. Jadi Jawa itu di mananya? Siapa? Nggak tahu. Kakek-kakek kami dulu di Jawa. Nek jameun di Jawa. Nyang abéh gura tinggai di Bayeun. Bahasa Aceh han jeuet. Duek i keudè peugah haba, di awak Aceh bahasa Aceh, di awak Jawa bahasa Jawa. Nyang gura teuijak u sab, jak u blang, paih jak u blang. Rupanya awak Jawa mat parang, awak Aceh geujak i likot. Meuteubiet uleue saboh. Sie teubiet uleue saboh, ubé raya uleue. Ikheun lé awak Jawa, "Mas, enek ulo, Mas. Enek ulo, Mas." Geujeungeut lé awak Aceh, bang kalon uleue ubé raya. Parang bak jaroe awak Jawa, geukheun lé awak Aceh, "Katak. Katak." Di awak Jawa i katak cangguek. Ikheun lé awak Jawa, "Utok katak, Mas, iki ulo." Kan cangguek nyoe bang uleue ba. Katak hai Jawa bangai hai. Koplok tanan wong Aceh, wes tak omong ulo katak. Ipeugah ureueng Aceh kok bangai, tapeugah uleue cangguek ipeugah. Oh, hai Jawa paléh keuh, meuntang pakéh teuk. Rupanya lheueh pakéh-pakéh sampai dua geugeumeuleue bak kantô Kapolsek, bai peuriksa ban dua hana sinyal. Saban lagèe ureueng komen hana beutôi keu teungku dakwah, gak nyan deungoe sagai, engkeu sinyal geupaneuk. Jaringan paneuk. Na nyang peugah lom, "Nyoe Teungku Wahid." Na, na, bèk tapeugah soe, takot viral lom. Nyoe Abu, Abu han geutem lé pulan. Abu teuh. Abu teuh nyang na ék deungoe dakwah Teungku Wahid. Ubé na bak-bak dayah-dayah rata lôn jak dakwah abu-abu mandum. Ngon abu ilong toe mandum, alhamdulillah Tuhan bi. Ngon abu teuh. Nyang hana gèt meuturi lom, hantom meurumpok nyang keu ngon abu laôt. Abu cit ureueng gasien, nyang keu nyan nyang ék deungoe dakwah lôn. Bukai lé. Rupanya hai mi meutuwah meulham teuk ikheun lé Fir'aun, "Amantu birabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Plup lé ngob ih. Iteubiet su bam lé timu lam sigoe teuk, iteubiet su lam babah. "Amantu birabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Bang geuh malaikat maut, "Ka meuiman lagèe." Geulapor bak Allah, "Ya Allah, dalam catatan jih hana iman, tapi nyoe ka meuiman lagèe." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, iman jih hana kutueng lé. Ka kutôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krum geurintak." Nyan, hinoe ka beda umat Nabi Muhammad ngon umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa ka lham Fir'aun jimeuiman han geutueng lé Allah Taala. Tapi umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad seulama nyawöng mantong bak reukueng. Nyan deh umat Muhammad. Nyawöng ka trok bak reukueng keunoe. Bèk-bèk ôh teuk, ka bak teungoh idong, atra keuneuk teubiet teuk. Siap, meukrok-krok, ghargharah geuboh nan. Meunyoe ghargharah basa Arab kan meugok-gok aju basa Aceh taboh nan. Ka bèk ôh teuk meutheun. Lagèe tanyoe beugeuneuk kan, ah? Nyan watée nyan roh tateumeung taubat. Sidroe ureuëng agam watée keuneuk abéh umu, tinggai, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, ya Allah. Teukeudi panyang umu ku, ya Allah, han kupeukaru lé inong janda, ya Allah. Nyang keu nyan sigoe tok, ya Allah, sigoe tok, ya Allah. Nyang keu malam nyan pih karab meuramah ku, ya Allah, dan ku han lé, ya Allah, lé dak panyang umu ku han lé, ya Allah." Ya, krak maté, ka geutueng taubat Tuhan. Sidroe ureuëng inong, "Han lé kuteumeunak bak TikTok, ya Allah. Bucong kèe han kuteumeunak lé. Han lé kupeugah haba dajeue-dajeue, ya Allah, lé, ya Allah, geutajra ku, ya Allah." Iblokir lom ureuëng nyan sigoe, ya Allah. Padahai na ureuëng kirém ié lom ureuëng nyan, ié kirém, ya Allah. Rupanya teuh dudoe kirém ié, dudoe ka jeuet keu karéng, ya Allah. Han lé, ya Allah, astagfirullah. Plak maté geutueng taubat. Ya, keulebihan umat Muhammad. Rupanya pluek geutarek nyawöng, maté Fir'aun, lham lam ié. Iteumeung lé ureuëng, ipoh lé bakat. Icok lé ureuëng, ikeubah teuk, iawetkan. Iboh balsem. Kan balsem caplang. Formalin. Diawetkan, ikeubah di Museum Mesir sampai uroe nyoe mantong. Nyan, meunyoe meunan lham Fir'aun, selamatnya lah Nabi Musa. Maka Yahudi berpuasa karena selamat Nabi Musa. Mereka bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi Musa. Nyoe cerita Yahudi bak Nabi Muhammad. Man ban geudeungoe Nabi Muhammad, geukheun lé Nabi Muhammad, "Oh, meunyoe nyan alasan, leubeh utama lôn, lôn puasa," kheun Nabi. Pakon? Musa itu termasuk saudara saya. Meunyoe meunan lôn pih lôn puasa. Nabi pih geupuasa bak 10 Muharram. Teuma na ulama berpendapat, meusti tapuasa uroe 10 Muharram tok, Yahudi pih puasa uroe nyan. Maka saban that buet teuh. Saban buet, walaupun laén aliran tanyoe, saban that. Meunyoe meunan ngak beda bacut, lagée tanyoe. Cina, tanyoe taseumayang uroe Jumat, di awak Kristen uroe Minggu. Ya, ngak beda nyoe ka roh meusigoe that. Ngak beda bacut, maka sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'on bahasa Arab, sikureueng. Maka puasa uroe keu-19 dan Asyura uroe keu-10, dua uroe di buleuen Muharram. Na lom ulama berpendapat, ata sunat-sunat lhée goe ju keudeh. Ya, biasa lagée ureuëng tui seumayang, rhah babah lhée, rhah muka lhée. Meunyoe meunan puasa ju lhée uroe. Tasyu'a 9, Asyura 10, tamah siuroe teuk 11. Lhée uroe geuyue puasa. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon teuk, Yahudi berpuasa karena syukur kepada selamat Nabi. Itanyoe pakon takhanduri Maulud, nyan nyang jeuet keu pembahasan. Pakon takhanduri Maulud, tanyoe juga bersyukur karena lahé Nabi. Maka bék sagai beda, awaknyan seulamat Nabi, itanyoe lahé Nabi. Man peue ata lahé Nabi, seulamat ureuëng inong. Gara-gara lahé Nabi Muhammad seulamat ureuëng inong. Adak meudeh ka ureuëng inong mantong, peue urusan kamoe agam. Hai ureuëng agam, gara-gara seulamat ureuëng inong keu kana geutanyoe. Na mak geutanyoe keu ka lahé geutanyoe. Ci meunyoe hana ureuëng inong, pat tateubiet tanyoe lam bak u. Meunyoe meunan meusambong, nyan neukalon, meunyoe meunan rasa syukur geutanyoe, maka ateueh nikmat nyang paleng rayeuk seulamat ma geutanyoe. Gara-gara lahé Nabi, maka taperingati hari lahé Nabi. Nyang keujeuet ateueh nama nikmat, ureuëng Aceh ubena nyang meureumpok nikmat pasti bersyukur, ureuëng Aceh geupeugét khanduri. Ci neukalon. Inoe geutanyoe nyang na di Bayeun nyoe, na jak u blang. Na jak u blang. Na khanduri blang. Na, pakon geupeugét khanduri blang? Karena lam blang geumita raseuki. Tanyoe ureuëng jak u blang keuh hinan penghasilan teuh. Tapeucok padé, tapajoh, tapeubloe dan sebagainya. Jadi meuton-ton hinan sabe lam blang. Maka geupeugét khanduri blang. Geutanyong lé ureuëng, na salah khanduri blang? Hana salah. Nyang salah peue ta cit? Khanduri keu blang. Nyang beda bék u. Khanduri blang ngon khanduri keu blang. Nyang khanduri keu blang hanjeuet. Kiban khanduri keu blang, lheueh peugét khanduri jak plè lam blang. Nyan nyang hanjeuet. Lagée di Jawa, na saboh tradisi di Jawa, khanduri blang nyan, peugét tagun bulukat di Jawa, di Bali deh, peugét tagun bulukat nyan, lheueh nyan dudoe cok manok panggang, peukhôb keunan, peuduek manok panggang meudua boh lhée boh, peuduek boh-boh kayée, beudôh cok ba bak blang, jak eu bak kayée raya, hinan peuduek. Iboh nan bahasa Jawa sajen. Bahasa Jawa sajen. Man meunyoe bahasa Aceh, sajin. Berarti sa ureuëng nyan ngon jin. Itanyoe ureuëng Aceh kon meunan. Mana geumita bak kayée raya, jak meurului, geutagun bu inan, geutagun simanok. Atau jinoe lawét nyoe hana lé bak kayée lam blang kon lagée jameun, peugét balée, ya, bak teungoh blang, ba khanduri hinan pajoh, meudoa. Ku imum meudoa. Watée ka lheueh pajoh khanduri, ka lheueh samadiah meudoa ku imum. Tanyoe kheun amin. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah, fa akhrijhu, oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi, lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet, ya Allah. Pat tayue peuteubiet, lheueh tapula padé, bri teubiet padé. Bék sampai tapula padé, dudoe ka payah pula pingkui. Ha, padé pula, dudoe pula pingkui, hana timoh boh. Maka tapeugah, "Fa akhrijhu," neupeuteubiet, ya Allah. Sineuk kamoe pula, neupeuteubiet meuseureutoh neuk, tateubiet bak muka seuseureutoh neuk leubeh. Tapula sineuk padé. Nyan. Rupanya, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," i langét neupeutreun, ya Allah. Putai langét. Kon padé, ujeuen. Beuna ujeuen lheueh tapula padé. Nyan. Alheueh nyan tapeugah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé, ya Allah, ata-ata niet, barakon nyang ka padum goe hantom trok jakeuet, neubi kali nyoe, ya Allah, beutroh jakeuet, ya Allah, keu meuseudeukah meuseujid, ya Allah, meuseujid teungoh ipeugét, ya Allah, Tuhanku. Neubi, ya Allah, Tuhanku, beuna kali nyoe keuneuk jok u meuseujid meulimong boh guni, ya Allah. Keuneuk jok keu aneuk yatim meusaboh guni, ya Allah. Nyan tapeugah bak Allah. Alheueh nyan, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Meunyoe ata hareuem, ya Allah, neupeusuci, ya Allah. Nyan, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Nyang hareuem tayue peusuci bak Tuhan. Ayue peusuci ka yue peuhaleue. Nyan bék salah makna. Bék enteuk kajak drop bui, lheueh mat bui, "Wa in kana haraman." Nyoe cit ka hareuem, fatahhirhu, ya Allah, fatahhirhu, neupeusuci. Nyan meusigoe maté deungon bui han suci. Ha. Man pakon geukheun, "Wa in kana haraman fatahhirhu," nyan ci neueu ureuëng tanyoe jak u blang nyoe, meunyoe salah-salah teungku, brat le keu desya teuh. Le keu desya meunyoe hana tuoh jak. Jak u blang jeuet keu desya. Pakon? Tanyoe jameun jak keumeukoh jok gohlom na moto, na tingat. Watée beungoh siab jak keumeukoh, nyan sadeueb lam geutiek. Siab sira jak nyan. Nyan bak padé gob ban ta-eu ka masak, cret takoh saboh mu, meutacép-cép teuh, cép padé gob, na lakée idin. Watée idang tulo, taparoh tulo, droe teuh tapajoh. Untông hana ikheun tulo, paléh droe deungon lôn. Alheueh nyan watée keumeukoh, siab padé manyang, ateueng blang ubeuet, beda ngon ateueng neuheun, ateueng neuheun moto-moto jih ijak, ateueng blang meutanyoe kadang hanjeuet tajak rhot kadang. Cukôp ubeuet ateueng. Rupanya watée musém angén teungku, rubah padé tanyoe lam blang gob, atau seubaliknya, rubah padé gob lam blang tanyoe. Watée keumeukoh siab tacok ngon sadeueb, tahila padé gob keudeh. Kham tateumok. Rupanya bam rubah lom, brah meutarek, paih meutarek padé gob ka limong bak lam sinibai keunoe. Nyan, peue haleue ata gob, eh? Nyan keuh nyan tapeugah bak Tuhan, "Wa in kana haraman," hana tasaja, hana tatuho lé teuh padé gob. Mangat ureuëng po, tinggai tapeugah sagai. Ya, hai euk, nyoe lôn ka lheueh di blang. Nyang padé-padé kah kadang na rubah lam blang lôn, na roh kukoh, ini kadang na meudua bak, kadang nyang rubah-rubah. Ka peuidin beuh, gét gitu. Ilôn pih lagée nyan, kadang na roh padé lôn lam blang droeneuh, tameuidin-idin ka selesai masalah. Nya, maka tapeugah, "Wa in kana haraman fatahhirhu." Meunyoe hareuem neupeusuci, ya Allah. Nya, ata padé sibak dua bak rubah nyan hana tasaja. Bék wa in kana haraman sadeueb-sadeueb lam blang gob. Hana po wa in kana haraman fatahhirhu. Nyang kon fatahhirhu patah takue di po gob. Maka diri nyang berbahagia, ureuëng nyang jak u blang geupeugét khanduri blang. Ureuëng jak u laôt geupeugét khanduri laôt. Nyan pih lagée haba nyan, jeuet khanduri laôt, pakon han jeuet, nyang han jeuet khanduri keu laôt. Kiban khanduri keu laôt, lagée haba nyan, cok keubeue saboh peuék lam bot tulak u laôt, nyan khanduri laôt. Keubeue tatulak u laôt, pat ineuk meurot, mi darat karah hana teumpat meurot lé. Tapi kon meunan nyang geupeulaku lé ureuëng Aceh. Jadi jangan salah tanggapan. Na ureuëng ipeuék bak media ipeugah ureuëng Aceh mantong patéh-patéh keu hantu laôt. Kon. Geucok keubeue lé geusie, rupanya geutagun geubi khanduri. Na kulét kadang, kulét-kulét nyang geupanyang ju laôt, bék brok bék khieng. Nya meunan ipeugah tiep pujoe-pujoe laôt kon. Nya, sebab di Aceh Selatan, daerah Meuke Aceh Selatan nyan, lôn tuan na lôn dakwah-dakwah keudeh. U Aceh Selatan lewat Labuhan Haji keudeh. Na nyang pernah khanduri laôt ipeugah dakwah. Nya, awaknyan sering isi keubeue lhèe-lhèe boh. Pajoh si keubeue undang ureuëng bina, peugah dakwah-dakwah bak binéh laôt jih peugah. Nya, bak binéh pasi nyan. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, ci neukalon ateueh nama nikmat nyang jak u blang geukhanduri blang, nyang jak u laôt khanduri laôt. Tanyoe hai mi ka treb hana rumoh teuh. Taduek bak rumoh ureuëng chik teuh, teududoe ka lheueh tameukawen. Plak ék tapeugöt rumoh barô saboh. Watée tawoe rumoh barô na takhanduri? Na, nyang neueu ateueh nikmat-nikmat ureuëng Aceh geukhauri. Ha, nyang khanduri rumoh barô, geuwoe rumoh barô, khauri rumoh barô. Peulom na dara barô. Nyoe na dara barô, brat lom khauri. Kamoe linto geuh abah nyang ka na dara barô, bak preh dara barô, ka rubah leumo meudua boh, kadang saboh. Ya, walaupun kadang-kadang dara barô bak geutanyoe, bak gob ka sekon. Hai ka dua boh aneuk miet. Ha, meubarô meurumpok jatah geutanyoe ka. Ha, tapeugah teuk dara barô lôn, neukupeue barô lom kali dua goe bongkar meusén. Meunan cit dara barô, bak meuteumeung linto ba, walau lagée apa nyan cit, ka duda keuh, tapi linto barô, daya ka na linto barô kan khanduri cit. Walau hana rayeuk kadang. Barô kheun dara barô, "Alhamdulillah ya Allah, ka hék kupeusan bak Lazada, nyoe barô ikirém." Nyan. Sidroe ureuëng geumeukawen ka 15 thon, hana aneuëk. Teuh dudoe geubri aneuëk lé Allah. Teuh na aneuëk, siap lahé aneuëk. Teuh geupeutreun aneuëk na khanduri. Nah, nyang keujeuet ateueh nama nikmat syukur keupada Allah, mandum ureuëng Aceh khanduri, apalagi lahé Nabi ateueh nama nikmat. Nyang keu bersyukur nyan payah. Maka Allah neukheun bak bersyukur, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tuoh syukur, peue makna syukur? Ka tuoh terima kasih, "La azidannakum," kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid," tapi meunyoe kah kufur, preh azeueb lôn sangat peudeh. Kadang-kadang ureuëng bak bersyukur payah. Nyang keujeuet na ancaman Tuhan nyan, "Inna adzabi lasyadid." Ka preh azeueb lôn beuh, brat azeueb lôn meunyoe hana tuoh syukur. Rupanya di antara azeueb Allah nyang paleng brat keu ureuëng hana syukur. Tanyoe pakon geubri azeueb bala geutanyoe sabe-sabe bak bersyukur nyan hana tatuoh cara. Iji bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon babah alhamdulillah. Bersyukur ngon tuboh, nyoe tuboh nyoe taba bak jalan Allah. Bersyukur dengan harta, harta bak jalan Allah. Na tom neudeungoe Abu Kuta Krueng peugah haba? Abu Kuta Krueng pidato na tom deungoe? Hai bak-bak HP keunan ipeuék nyan. Pajan tom nak deungoe nyan droeneuh? Gadoh deungoe fiti ureuëng laén, eh? Ah, ci neudeungoe. Abu Kuta Krueng peugah haba sabe-sabe meunoe, ci neupeurati Abu Kuta Krueng. Adak neuundang Abu Kuta Krueng lagée nyan. Abu Kuta Krueng teuh teungoh peugah haba, "Falillahil hamd." Falillahil hamd. Nyang falillahil hamd hana pre bak babah Abu Kuta Krueng. Puta falillahil hamd. Falillah, maka bagi Allah segala puji. Keu Allah segala puja. Sabe-sabe lam puja Allah. Nyan. Na ulama di Jawa sidroe teungku keuramat ulama nyan. Keuramat. Gobnyan hana pre-pre bak babah alhamdulillah. Alhamdulillah sabe-sabe bak babah. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nyoe meunyoe geuduek ngon ureuëng le alhamdulillah ngon geupeugah haba ngon alhamdulillah. Keuramat. Sampai trok dua droe ureuëng jak ék keu caleg watée nyan. Geujak bak ulama nyan. Gobnyan bak pesantren geuboh nan pesantren Alhamdulillah. Jih teungku kalon bak HP nyan jih neutuléh nyan. Rupanya gobnyan nan pesantren nyan Alhamdulillah. Trok dua droe caleg u rumoh gobnyan. Rupanya uroe nyoe trok sidroe, singoh trok sidroe. Sidroe trok caleg, watée trok caleg nyan. Ipeugah bak ulama nyan, nyoe basa tanyoe, "Abu." Ya. "Abu meudoa sigoe keu lôn." Ilôn lôn keumeue ék caleg. Meunyoe lewat lôn kali nyoe, reuncana lôn nyang peurtama lôn meupeugöt meuseujid, lôn bi bantuan keu meuseujid. Alheuh nyan lôn bi bantuan keu aneuk yatim, lôn bi bantuan keu dayah. Nyan ipeugah keu pesantren-pesantren. Geuseuôt lé abu nyan, "Bagus, bagus, bagus." Geuyue meudoa, tapi geuseuôt lé gobnyan, "Bagus, bagus." Geu-eu ho laén, "Bagus, bagus, bagus." Teududoe ka keu habéh peugah haba, beudôh jak woe. Hana geumeudoa pih, nyang keu nyan nyang geukheun, "Bagus, bagus, bagus." Singoh trok caleg laén saboh teuk. Watée trok caleg nyan iji lagée na jipeugah, "Abu neumeudoa sigoe keu lôn beulewat ku caleg kali nyoe. Peurtama, program peurtama keuneuk peugöt rumoh beuraya." Alheuh nyan keuneuk bloe lampu-lampu sawét keudroe ku. Ha, keu nyan geutak gasien ku. Ku meulewat keuneuk nyan. Geumeudoa abu nyan, beu keu lewat, beu keu lewat. Alhamdulillah, alhamdulillah. Beudôh jak woe. Rupanya awak nyang tukang beuet-beuet ié keu gobnyan nyan, ikalon baroe nyang gét, ipeugah ineuk peugöt meuseujid, ineuk peugöt pesantren, ineuk bantu aneuk yatim, bagus. Tapi nyang nyoe ipeugah keuneuk peugöt rumoh, keuneuk bloe lampu-lampu sawét, geumeudoa, geumeudoa gobnyan. Itanyong bak Abu, "Abu, peue jeuet baroe nyang gét jih ureuëng jih reuncana geuneuk peugöt pesantren, peugöt meuseujid, bagus nyang na neuseuôt. Tapi ureuëng nyoe, uroe nyoe ineuk peugah jih, ineuk peugöt rumoh, ineuk bloe lampôh-lampôh sawét, pakon nyan neumeudoa?" Geuseuôt lé Abu nyan, "Hai, nyang jak baroe jih sulet jih. Nyang jak phon, nyang ineuk peugöt meuseujid, peugöt pesantren, bantu aneuk yatim, sulet jih. Nyan babah lagée nyan, até keu lagée nyan. Maka hukôm bagus mantong hai kuam doa." Ya, ni, geuteupeue até gob. Geuteupeue até. Tapi nyang jak nyang keudua nyoe ipeugah jih ineuk bloe rumoh, ineuk bloe. Nyan jujur jih memang nyoe lagée nyan. Teuma meunyoe jih jujur, mudah-mudahan jih jeuet keu ureuëng jujur. Ah, bri bantu gob. Nyan nyang beutôi ureuëng jih lagée na ipeugah. Berarti jih hana sulet ureuëng, nyang phon jih sulet. Ya, ni. Tanyoe meunyoe tapike keu le lagée nyan. Ya kan? Nyoe teungoh kampanye, nyoe bek yo nyoe, insya Allah. Nyoe jalan tak aspal. Panya preh toh ék leumo takai. Bantuan masjid lôn prioritaskan aneuk-aneuk yatim. Rupanya aneuk yatim, dua-dua troe laju, kan? Ya, nah. Hai kon bak tanyoe nyang keujadian bek salah. Nyoe jiôh lôn peugah nyoe, ureuëng i langét ideh, awak i langét. Ka, nyan teungku nyan, gobnyan bak babah alhamdulillah sabe-sabe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nyang gura bak saboh uroe mi kan. Geubeudôh beurangkat deungon ulama-ulama laén. Rupanya na ulama-ulama beudôh jak teuh saboh moto ngon ulama-ulama. Watée beurangkat-beurangkat, dalam peurjalanan trok bak saboh gampông, gampông nyang khueng. Khueng. Aléh ka 2 buleuen hana ujeuen-ujeuen lam gampông nyan. Ureuëng inong beudôh geujak manoe teuk, watée manoe bak binéh krueng. Krueng nyan bak binéh jalan. Adak basa tanyoe persis lagée toe meuseujid ideh. Nyang bak tutu nyan. Inan ureuëng manoe-manoe. Geujak keunan hinan nyang na ié. Geujak manoe teuk ureuëng inong di Jawa nyan. Ureuëng inong geumanoe kan geumeugeutang-geutang laju. Saban lagée bak tanyoe Aceh sigoe-goe kan. Meugeutang-geutang ju pinggang, ju meunan sab badan-badan, deuh lheueh nyan na nyang model ija di ateueh ateueh ôt geumeunan, deuh pha-pha geumanoe teuk bak binéh krueng, bak binéh jalan. Tak ramé ureuëng manoe. Rupanya ulama nyang kheun-kheun alhamdulillah nyan na roh lam kawan ulama laén. Di ulama laén ban troh keunan keu ka irém moto meusigoe bak tutu bacut nyan bak tanyoe rab roh geujeungok keudeh. Ubena ulama laén geutôb ju muka, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullah." Ka rhom kalon turi nang teuha-teuha badan. Di ulama nyang kheun nyan ban geu-eu sa, ban geu-eu geutôb muka, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Ah, ni, watée kheun alhamdulillah sangko cukup brok ya kan. Terima kasih sasa geunteumeung galak. Rupanya na ureuëng tanyong cit dudoe. Jadi Abu meunyoe basa tanyoe ka lewat keudeh ka duek-duek tanyong di Abu, "Droeneuh ulama laén mandum astagfirullah." Teuka kalon ureuëng manoe. "Ma droeneuh peue jeuet alhamdulillah sidroeneuh?" Geujaweueb lagée nyan, "Pakon gampông nyan manoe lam krueng bak binéh jalan?" Ijaweueb lé ureuëng khueng Abu, that treb ka hana ujeuen. Nyang keuh lôn alhamdulillah nyang peurtama, gampông jih hana ujeuen, gampông lôn sigoe minggu sigoe ujeuen. Maka alhamdulillah. Nyang keudua, ubena ureuëng inong nyan imanoe inan ibuka aurat, gara-gara hana itôh ujeuen ibuka aurat bak binéh jalan. Peurumoh lôn i rumoh na ujeuen maté imanoe lam rumoh, hana teuhah aurat, hana dih kalon lé gob. Aneuëk-aneuëk gob teuhah nan, aneuëk lôn i rumoh hana teuhah aurat, maka lôn kheun alhamdulillah. Ya, ni, nyang keujeuet bék salah sangka. Ya. Nyang keujeuet bék salah sangka geutanyoe teuhadab ureuëng malém. Ureuëng malém nyang kon lagée tanyoe ngon ban ta-eu nyoe sang nyan salah, tapi kon. Ya, meunan. Jadi Nabi Khidir pernah ngon Nabi Musa. Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na lôn Musa, na ureuëng lam donya nyoe nyang leubeh hebat dari lôn, ya Allah?" Geutanyong Nabi Musa. Pakon? Nabi Musa merasa dirinya hebat karena bisa berbicara langsung dengan Allah. Wa kallamallahu Musa taklima. Geutanyong, "Na ureuëng laén nyang leubeh malém, nyang leubeh saleh dari lôn, ya Allah, nyang leubeh hebat?" Geujaweueb lé Allah, "Na, Khidir." Pat Khidir nyan? Tajak seutôt keudeh lam laôt ideh, bak sambungan dua laôt. Geubeudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir keudeh lam laôt. Nyang keujeuet geupeugah-peugah lé ureuëng keunan Nabi Khidir nyang meurumpok lam laôt, meunyoe ureuëng Aceh Nabi Khaile kheun. Lé kiban cara jeuet keu Nabi Khaile hom. Ureuëng Aceh na toh. Hai Mungkar Nangkir, meunyoe bak ureuëng Aceh geusingkat Mangkarun. Ipoh geupoh keu lé Mangkarun, Mangkarun. Lé kiban cara singkatan dua boh malaikat Mangkarun. Ya kan? Rupanya beudôh Nabi Musa geujak seutôt Nabi Khidir, meubuleuen-buleuen geujak seutôt. Meurumpok. Watée meurumpok Nabi Khidir, Geutanyong lé Nabi Khidir, barô meureumpok, geutanyong Nabi Khidir, "Gata Musa nyoe?" Teukeujot Nabi Musa, hantom peureunah meureumpok geuturi inan. Teuingat Nabi Musa, hebat Khidir. Geutanyong lé Nabi Khidir, "Peue buet gata keunoe?" "Hai Khidir, lôn jak bak gata, lôn jak meurunoe. Meunyoe basa tanyoe lôn neuk beuet bak gata." Geuseuôt Nabi Khidir, meunyoe basa tanyoe kajak woe keudeh. Meunyoe basa tanyoe lôn neuk beuet bak gata. Geuseuôt Nabi Khidir, meunyoe basa tanyoe kajak woe keudeh. Gata. Geuseuôt Nabi Khidir, meunyoe basa tanyoe kajak woe keudeh. Han, ék, han, ék geuseuôt. Geudawa teutab, ék lôn saba. Bit ék tasaba lagée lôn saba? Bit. Meunyoe meunan gata, meunyoe peureulée gata taneuk meurunoe bak lôn, boh seutôt lôn. Gét. Ho nyang lôn jak? Gét. Tapi deungon syarat. Peue syarat? Bék tanyong peue nyang lôn peubuet, bék tanyong-tanyong. Gata tugaih kalon mantong, bék tanyong-tanyong. Siap. Beudôh geucok Nabi Musa geupeuék ju bot teungku. Watée keuneuk lingkeue laôt, sab na ék bot. Rupanya na bot saboh lagak keudeh. Trok bak teungoh laôt, geubeudôh Nabi Khidir, geucok baci, geucok palée basa tanyoe, meugeupok teuk bot nyan, trong, trieng, geupéh.